Ito ka, ma'am. Yan. I-post natin. Lipatin at gunangin sa amin dahil narwama ayat na isang sangayan ayat kinali kagumang naipaay mo mundo ang karagsakan ay awan kamalan lagip ka dagidi na dawam binagmakikita dagidi na raway nga pinangta tong rinlo ka tunggal mapanunod ka agnanayon ngay ayatan ka ipapatigi puno adowen ka uray paeno imadayo ka timanaw ka at di nagpagkada maguras man dahil to'y biyag ko agmay may sakat ko'y puso uray awan kamalag lagot ka dagidi na dawam na makikita dagidi na raw ay nga inangata tong rinlo ka tunggal mapanunod ka agnanayon ngay ayatan ka ipagpatikin pudno adowen ka uray paeno imadayo ka timanaw ka at di nagpagkada magudas man dahil to'y biyag ko agmay may sat ka ko'y puso agnanayon ngay ayatan ka ipapatikin pudno adowen ka uray paeno imadayo ka timanaw ka at di nagpagkada magudas man dahil to'y biyag ko agmay may sakat ko'y puso agnanayon ngay ayatan ka ipagpatikin pudno adowen ka uray paeno
di nagpakala, magudas man